Oh, Oke, pemirsa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Ki Agus Maulana. Malam ini kita akan mengekspor di suatu tempat di, eh, di Jakarta, wilayahnya kehutanan. Yaitu sering pengakuan yang pada penunggu malam di sini, satpam sini, keamanan sini telah melihat yang sering terjadi itu makhluk-makhluk astral, yaitu sejenisnya. Memang mereka tidak menceritakan. Kita langsung aja para narasumber kita, oleh Bapak Willy. Pak Willy, mohon maaf sebelumnya, dengan siapa Pak? Pak, saya mau cerita nih Pak. Maaf Pak, madep kamera Pak. Saya mau nanya, apa benar Pak di tempat ini yang Bapak lihat sejenis makhluk astral? Tolong ceritakan Pak, sedikit banyaknya. Mohon maaf ganggu malam ini. Tolong Pak, ceritakan. Dari warga sini sih ya ada yang melihat. Kencengan lagi Pak, kerasan lagi. Kalau malam ya sekitar jam setengah 9, jam 9 ya banyak lah yang melihat gitu di tempat-tempat ini. Sejenisnya Pak, kalau boleh tahu. Sejenisnya yang saya dengar sih ular. Oh, ular. Selain dari ular? Selain dari ular ya ada juga sih, cuman bentuk apa ya kurang tahu juga. Oh gitu. Oh, ya udah Pak, makasih Pak. Oke, sebelumnya terima kasih banyak ya Pak ya. Sama-sama. Mudah-mudahan sukses. Oke, kalau bisa malam ini si Agus Mana akan mengekspor di suatu tempat pengakuan keamanan sini sering melihat ular. Yaitu ularnya kita nggak tahu ular siluman atau ular biasa, tapi mereka sering melihat. Ikutin saya terus di pengeksporan malam ini dari Ki Agus Maulana. Oke. Kamera jelas nggak? jelas.
Samping Bos. Mana? Sokin. Sini. Hmm. Kalau bisa kita radar menunjukkan di sebelah sini. Kita nggak tahu ya ada di sebelah mananya. Coba lihat kalau itunya radarnya. Radarnya kasih tahu, radarnya kasih tahu. Nah, radar kita menunjukkan radarnya di Enggak. Nih samping. Hmm? Samping mana? sini. Pohon ini. Radarnya yang mana sih? Kalau radarnya tandanya Nih putih. putih. Mana? Titik. Mana? Dua ini titik. Itu ada kalau gitu dari mana? Nah ini. Ya. Ini. Terus kamera diawasin sampai benar-benar radarnya membuktikan. Kita nggak tahu soalnya ada di mana. Hilang nggak? Taruh. Kalau kita maju mungkin dia kabur lagi. Coba kita ambil dari samping. Dari sini, dari sini. Ini apa? Kucing. Itu tanah kosong. Hah? Rumah kosong. Tanah kosong. Rumah kosong. Rumah kosong mana? Ini Rumah kosong. Berarti di sini. Tandanya di situ ya. hilang. Hilang. Iya, makanya kita kalau kita samperin dia hilang. Makanya kita dari jauh aja. Dari jauh aja. Kita jangan percuma ada sorot. Ini ada baterai. Kalau kita samperin. Gak usah. Mati. Mati. Coba. Di zoom. Nah, di zoom. Kalau kita samperin dia pasti kabur, dia takut. Makanya kita percuma ada sorot. Biarin aja. Dari pikiran banyak. Kelihatan nggak? Enggak. Kelihatan nggak? Enggak. Wah, Kejauhan. ini. Sono kita cuma ada lampu ini ngapain sono? Nggak usah. Kita kalau dia memang kelihatan kelihatan. Cuma ada lampu. Berapa lampu senter begini jauh-jauh. Nggak perlu kita samperin. Kita cuma dari sini. Pure. Pure. Maka jangan goyang kameranya. Kameranya jangan goyang. Diam. Di zoom. Ini. Kameranya yang benar. Atasin lagi dikit. Nah. Ke atas. Nah.
Buram kan? Buram. Dari Jauhan. jauh, soalnya dari jauh. Mm-mm. Biarin dulu. Kalau ada baru kita samperin. Buat apa kita ke sana-sana kalau nggak ada nyamuk? Wah, gelap banget bro. Gelap, iya. Udah coba dari masa sana sini dulu. Sini aja. Sini jelas ya? Jelas di sini. Nah, harus jauh-jauh dah. Coba balik lagi. Tunggu di sini, kan pengen tahu. Kita istirahat dulu ya. Kita istirahat dulu. Kamera kemarin Pak. Oke pemirsa, kita sementara ini lagi nyetor. Kita episode hari ini cukup sampai di sini dulu. Karena waktu sudah lewat jam 12 malam ya. Nanti insya Allah kalau nggak ada halangan kita akan lanjut di episode part keduanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.